Okay, Badzin, ay mong saba ha. Ayaw mo pagsaba ha. Kay puli-puli mo og answer niya, okay? Pag-hi. Shout out. Hi guys! Ikaw, pag shout out. Shout out kay tatay. Shout out tay. Okay, kumusta ka diya tay? Pag ingna nga, kumusta ka diya tay sa Korea? Nauwi na, sige. Badzin, ikaduha na ko ning pangutana sa imo ha. Paghatag og tulo ka pangalan sa nasod nga nagsugod og letter J. So, kung maansira nimo ni siya, tagaan gyapon kanako og 50 pesos. Gunit yang 50 pesos. Okay? Tulo ka nasod nga nagsugod og letter J. Basta J. Nasod country. Unsa man? Tulo ka nasod nga nagsugod og letter J. Country. Your timer start. Game na ba ka? Game na. Okay, your timer starts now. Okay, 3 minutes ha. Japan, okay. Japan, duha na lang. Nanay Japan, duha na lang. Tulo ka nasod nga nagsugod og letter J. Jordan, wow, isa na lang. Isa na lang. Hagna. Kasi hagna, buhol man na. Hagna daw. Buhol man na, dili man na country. Lugar naman na sa Pilipinas. Japanese gani, Japan. Sa to, imo isa? Jordan. Oh, Jordan. No coaching. Japan, Jordan. No coaching. Ikaw mo, no coaching. Okay, napakay 2 ka minutos. Paghatag og tulo ka pangalan sa nasod nga nagsugod og letter J. Japan, Jordan, isa na lang yun. Maimo na gitong 50. Amang 50 be? Ayo nagikumkum ang 50 ba eh. Ay, walay coaching ha. Naglibot-libot na mo. Walay coaching. Jordan, ano ba yun? Ay, no coaching. No coaching. Unsa man? Last 1 minute. Jump. Hinay. Kasi Jambales. Pilipinas mo na. Ikaw sunod ron. Pangutan-unta ka. Pag-relax lang mo diya. Pag-relax lang mo diya. Si Ayla, Ikaw sunod Unsa man? Tulo ka nasod nga nagsugod og letter J. So nana kay Jordan, nana kay Japan, isa na lang gyud. Last 50 seconds. Sayang ang 50 no. Ginagmay ragta guys, 50 lang ta. Ay magsaba kay para makakonsentrate siya Ate Badzin. Letter J. Georgia. Letter G ang Georgia. Oh, 23 seconds na lang. Lapit na. Jordan, Japan. Isip. Last 10 seconds. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time! Klapans kaya wala nansiran. Oh, sorry. So wala nansiran guys. Duha ra ang nansiran. Japan raog Jordan. So sa mga nakabalo diha, pag-type o comment lang mo kung unsa ang tulo ka nasod nga nagsugod og letter J. Bye-bye!